वचुया. Hallelujah. Thank you Jesus. Praise you Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Roaring आमकां भोव गरजेचें जावन आसा, चड करून ह्या सुवातेक लागून. हालेलुया. कित्याक देवाचें उतर जेन्ना परगट जाता, सोत जेन्ना परगट जाता, the devil will try his best so that the people will not know the truth. Because as people get to know the truth, they are getting set free. Yes or no? Yes. So as God has given us this place, given us, all of us, an opportunity to come and take part in this retreat, in this session, in this Bible class. And the more we learn, the more we are getting set free. Hallelujah. So even though तुमची तुमच्या घरा तुमी जेन्ना आसता तेन्ना पर्यंत एक इल्लोसो वेळ तुमी इंटेन्शन दवरून ह्या सुवातेक, हांव म्हणटा, फॉर दीस प्लेस इल्लोसो वेळ तुमचो, तुमच्यो जायत्यो गरजो आसात म्हूण आमी जाणा, पूण त्या गरजांनी पर्यंत इल्लोसो वेळ आमी एक इंटेन्शन घेवया दिसांतल्यान ह्या सुवातेक पासून. Will all do that? Praise God. So that whatever may be, कितेंय ती आडखळ आसोंक जाता, कसलीय आडखळ जावंक आसोंक जाता मनशाक, that they want to come but they cannot come. तांकां येवंक जाय ह्या सुवातीचेर, कित्याक पोस्टर आमच्या सगल्यांक वयता, वय ना? पोस्टर आमचे वयता, पूण हे पोस्टर आयले तरी तांकां कितें कितें तेंचे आडखळी जावं कितें येता आनी ती म्हणटा, आसूं, ऑनलायन पळोवया. करेक्ट? आतां ऑनलायन पळयतलो पासून जाल्यार नॅट ना, इंटरनेट. कोणी तर चिंतून रावला ऑनलायन पळयतलो, आसूं, घरा बसून, पावस येता, वेदर हें तें करून रावला तर ऑनलायन पळोवंक, इंटरनेट ना. सो तेंच तर एक डिसिजन तर ती घेता येवंक, पूण सोयतान आमकां तें जेन्ना देवाचे उतराची, कितें म्हणटा तें, उंचलीप तर आमकां शक्ती ना, देवाच्या उतराची जाणवाय ना, सैतानाचो पावर तितलो ऊंच आसतलो आमच्या जिवितान, वय ना? आनी त्या पावराक लागून आमकां तो दामून दवरता आनी आसूं, फुडल्या सोनवारा जावं कितें कितें कारणां तांकां येता. सो आमी तांकां आदार दिवंक आमच्या मागण्याचो भोव गरजेचें, कित्याक जो मनीस येवंक सोदता पूण तो येवंक पावना, आमचें मागणें जावन एक कारण तेंच्या जिवितान जी कितें आडखळ येता त्या आडखळीचो नाश जावंक. Hallelujah. Thank you Jesus. कित्याक आतां तुमी भाव उतरांत आहा म्हूण नो प्रॉब्लम. समजुया कोण नेवत मनीस आयला आनी बसला आनी म्हणटलो, कित्याक लोक ना, बरें जायना दिसता हांगा. Next time they will not come. हां, आतां आमच्या भितर आमी जाणा. Yes no? ना, you are quite long time in the word, so आतां तुमकां खबर आहा. ती प्रोफेसर येवंक ना ब्रदर, कितें वय? She is not there. आं, she is out of station. हां, ओके ओके गुजरात. आं हां, she must have gone, otherwise she would come. So आमकां जेन्ना जिवितान आमच्या सारके कोश्ट येतात, आमकां जेन्ना जायना, तेन्ना आमी चिंता, आतां खंय धांवो, खंय धांवो, खंय धांवो? सो हो वेळ, हो सोयीक देवान आमकां दिला, हो पयलोच आमी उजार करया आनी शिकोया आमी कशे भाशेन दिसोना तेजेर आमी कसो आमचो विस्वास दवरचो. आनी दिसोना तेन्ना आमी जेन्ना विस्वास दवरता, हे दिसोना तेजेर आमी बावरतान जेन्ना विस्वास घालता, कशें आमच्या जिवितान हें घडोवन येता. Praise God. Hallelujah. सो आमी सगळीं दोळे बंद करुया. सर्गींच्या बापा, तुका आमी आर्गां दिता, तुका आमी दिनवासता. हो वेळ, हो आयचो दीस तुवें आमकां दिलाय बापा, तुका आमी आर्गां दिता. तुका आमी आर्गां दिता बापा, हो वेळ जो तुवें आमकां दिलाय, हो तुजी मोहिमा करूंक, तुजी स्तुती गावंक, तुका वाखाणूंक हो वेळ आमी सारूं, हो दीस आमी सारूं बापा. आनी जावं दी आमी कारण तुजो उजवाड जो आमच्या जिवितांत तुवें फाकयला, जावं दी आमी कारण होच उजवाड दुसऱ्यांच्या जिवितान आमी वांटूंक. जायतीं जाणां आयज काळोखान सांपडल्या, जायतीं जाणां आयज दुयेंसाक सांपडल्या, जायतीं जाणां तरेतरेच्या कोश्टान सांपडल्या. ह्या तेंच्या कोश्टांच्या वेळार, ह्या तेंच्या आकांताच्या वेळार जावं दी आमी कारण बापा तुजे कृपे उदेशी तांच्या जिवितान हो उजवाड जो तुवें आमकां दिलाय, हो तांकां आमी वांटूंक. स्वर्गीच्या बापा, तुका आमी दिनवासता आनी आर्गां दिता. तुजो पूत जो जावन आसा संवसाराचो उजवाड, हो पूत तुजो तुवें आमकां दिलोय. जोरी पूण आमी ताका आमच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना फिजिकल, पूण भावार्थाच्या दोळ्यांनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान आमी सोत मानता तुज्या पुताचेर आनी स्विकारता ताका आमचो सोमी, दोनी आनी सोडवणदार म्हूण. आनी जें कितें तुजें दायज आसा तें तुज्या पुता उदेशी तुवें आमकां फावो केलां आनी तें दायज आमी आमच्या जिवितान आपणावन अणभवून ते दायजा उदेशी आमी जिवंक तुजी कृपा तुवें आमकां दिल्या म्हूण बापा तुका आमी आर्गां दिता. आनी शिकवण शिकता आसतना दोळे आमचे ओत्मीक दोळे आमचे तूं उक्तें कर बापा, जें दिसना तें आमी बावरताच्या दोळ्यांनी पळोवन तें सोत मानून ताची उच्चारणी करून आमच्या जिवितान तें घडोवन घेवंक तुजो आदार तूं आमकां दी. पळयतात तुका आमी आर्गां दिता. ह्या वेळार तूं आमच्या मदें हाजीर आसाय, तूं सांबाळ करून घे हे शिकवणेचो. तूं जाणा आमच्या जिवितान आमी कसल्या संकश्टान जावं कसल्या घुस्पणेन सापडलेली आसा, तूं आमकां ह्या घुस्पणेंतल्यान तूं आमकां सोडय. पळयतात हें सोत आमच्या जिवितान अदीक आनी अदीक तूं वाडोवन हें मागणें करता आमी जेजू क्रिस्ताचे नांवी, आमेन. Hallelujah. Thank you Jesus. Praise you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. आमी जेन्ना आमी क्रिस्ता सोवे आसा म्हणटा न्हय, आमी क्रिस्ता सोवे आसा, क्रिस्ता सोवे आसप म्हटल्यार आमकां कितें अणभवतात काय आमी सदां सदां काल क्रिस्ता सोवे आसोन? आमी आमी सगळीं क्रिस्ता सोवे आसात, सांग न्हय? क्रिस्ता सोवे आसात. सो आमी सदां सदां काल, सदां सदां काल आसा केन्ना केन्नाय क्रिस्ता सोवे केन्ना आमी सदां सदां काल. सो क्रिस्ता सोवें तर आमी सदां सदां काल आहा जाल्यार सदां सदां काल आमचो एक्सपिरियन्स, आमचो अणभव कितें आसा? No no, not will be there नाका. Individual question. We are in Christ, आमी क्रिस्ता सोवे आसा जाल्यार सदां सदांचो आमचो अणभव कसो आसा काय? कसो आसोंक जाय न्हय, कसो आसा काय? If I say कसो आसोंक जाय, then we will say Galatians 5:22, love, joy, peace आसोंक जाय. कसो आसोंक जाय म्हणिना हांव, हांव म्हणटा कसो आसोंक, कसो आसता काय आमचो? आमी सगळीं क्रिस्ता सोवे आसा. सो सदां सदां काल दर एक वेळार आमचो अणभव जावं आमच्या जिवितान कितें आसा काय? Again I ask the question, तें आतां आयला. You did not understand the question. Should I say it in English? Do we all believe that we are in Christ Jesus? Yes, we all believe we are in Christ Jesus. So as we are in Christ Jesus, every moment what we are experiencing, every moment of our life, what are we experiencing? What is our experience when we are in Christ Jesus? I am not asking what should be our experience or what should I experience. What I am experiencing, that is a question. Now you followed the question? Did you follow the question? What I am if I am believing and if I am confessing that I am in Christ Jesus, what am I experiencing every moment in my life? Presence of Jesus. Ani? Yes or no? Brother, you never go up and down? So when I go up and down, do I experience the presence of God? We try. If we remain, when we try, no, I'm sorry, before I say something, I want to say sorry to you. The moment that try word comes in my life, right, I am a big failure. When I say I try, I am a big failure. If I have a thinking in my mind, I will try or I'm trying, I am a big failure before even I try. Because when I say try, I'm depending on my ability. Then there is no faith when I say I try. Are you following? When try comes, then it is you, no? When I say I will try, it's me, right? So when I am in, that's why I said, when I believe that I am in Christ Jesus, when I confess that I am in Christ Jesus, what am I experiencing every moment of my life? Every moment of my life, I would not experience all the time goodness of God, which I should experience. Yes or no? If one phone call comes and somebody gave me left and right over the phone, is there a goodness of God flowing in my mind at that time now? It must flow. It should flow. But because from spirit I'm moving to flesh, That experience is gone. Ah, it depend on what I'm focusing. But in 24 hours, in 24 by 7, if I'm confessing that I am in Christ Jesus, is it really I'm experiencing what God really want me to experience, or I'm experiencing what I'm thinking? Yes or no? So my thinking will change automatically, what I'm seeing from outside or how people are attacking me or what things I'm watching. Yes or no? But if I'm depending on that, that my thinking is changing according to what is happening, I'm going against the word of God. Hallelujah. Then there is no point of me saying also that I am in Christ Jesus. Now, that time I'm not in Christ, I'm out Christ Jesus. Outside. Yes or no? And when we say I'm trying, or I will try, or I'm trying, then before even you try, you need to consider if you're trying, the try word is in my mind, also put in another side of your mind that I'm a failure when I say I'm trying. Hallelujah. Because nowhere in the Bible which will tell the believers to try. Because the whole Bible is telling the believers who believe in Christ Jesus, भावार्थ्यांक एकूच उतर आसा, स्वत मानप. Hallelujah. There is no try word for you and I if I am in Christ Jesus. हांव तर क्रिस्ता सवे हा, हे ट्राय उतर म्हाका म्हज्या जिवितांत नाच. हे ट्राय उतर कोण संवसारीच्या संवसारीच्या सिस्टमा प्रमाणे कोण पळय जियेता, हे तांकां उतर try, because the system of the world has made a thought, try, try till you. And that is what we are applying even when we are in Christ Jesus and we are failing all the time. Hallelujah. Just now I got a call. You saw me, I was on the phone, right? This person is complaining about the spouse, the partner. The partner is like this, like this, like this, like this. And I told the person, "You're listening to the teaching?" "Yes." "Do you listen carefully?" "Yes." Listening to the teaching, listening it very carefully, two questions are asked, answer is given, yes. But over the phone, 10, 20 minutes I'm talking, complain about the spouse. So does the teaching is encouraging you to complain? Does the Bible teaches us to complain? Does the Bible teaches us to grumble? Does the Bible tells us to fight for your right? Does the Bible teaches us to believe in the fact? Or does the Bible tells us to walk in faith and not by sight? We are called to walk by faith or walk by sight? Huh? We are called to walk by faith and not by sight. But whatever the person is telling me, it's all the fact report which has been seen through that person's eyes. Hallelujah. Now, where is the problem? In the spouse, the partner? Or the problem is in this person who is listening to the word? The spouse is, the partner is not listening to the word. But this person is listening to the word. Now, with whom God has to keep the expectation of believing in the unseen? With this person, right? Because this person is telling, "I'm listening, I'm listening, I'm listening." The spouse is not listening, the partner is not listening. But this person is listening, the other partner. So, to whom I will say, "Believe in the unseen"? To the spouse? No, to this person who called me, right? Hallelujah. And on top of that, the person is saying, "I'm listening." The person might be listening. I'm not saying that that person is doing wrong, this, this, this. But somewhere it has been blocked. Some area did not understand something. The person is listening, hearing, but not doing what that person is hearing. Now, when the person asked me, जेन्ना त्या मनशान म्हाका विचारलें, हांव हांव देवाचें उतर आयकता, सगळें टिचींग आयकता, टिचींग आयकोन पर्यंत तर तुजें चिंतप चेंज जायना, that means what? You are strongly focusing on the fact what your spouse is doing to you. And as long as your eyes is focused on your spouse, will the things change? No matter how many years. Now, it's been 14 years for marriage. Things are now, I'm not telling to expose that person, which I have not even mentioned the name. But why I'm sharing this, this is the places where we are getting stuck. And we are thinking, "I'm in the word." But if you go to see in deep, we are not the doer of the word. And the Bible says you can be hearer, but not necessarily doer. But God has called us to be the doer of the word of God. Every day is a challenge coming before us. दर एक दिसा आमच्या दोळ्या मुखार ओ आमच्या जिवितान आमकां एक चॅलेंज आसता. तुमकांच न्हय, चड आमकां, the one who प्रिचीस, शिकोवणदाराक चड प्रेशर आसतलो. And the devil will bring all the possible things in the life of preachers. But still God has given us a choice. Yes no? तरी पर्यंत देवान आमकां इचून काडपाक आमकां ऑप्शन दिला. पूण जरी पूण हांव तर इचून काडटा, जें कितें म्हाजेर प्रेशर येता, हांव तेंच चिंतप तर हांव घेवन बसत, देवाची महिमा म्हज्या जिवितान हांव पळोवंक पावतलें ना पावचें. इवन दो जी क्रिस्ता सोवें आसा, पूण ही दिसता ती चिंतना तर हांव म्हज्या मनान तर परवानगी दिता चालू उरोंक, म्हज्या जिवितान कांय बरेंपण म्हाका, I might be teach the word of God to you all, but my life will be in misery. Yes no? Thank you. So जरी तर हें देवाचें उतर जेन्ना आमकां प्रेशर सगल्यांक आमकां आसतलोच, वय गो ना? आतां पासून तुमी बसल्या, हांव उबें रावन शिकयता, आतां पासून प्रेशर आसतलो म्हाकाय, आतां पासून बसोन तुमकांय प्रेशर आसतलोच. खंय ना खंय, somewhere or the other, your mind will take you and bring in your remembrance whatever the things. But eventually तुवें आनी हांवें निर्णय घेवंक जाय, हांव म्हजें मन कित्याचेर थारोवन दवरता. वय वो ना? देवान म्हणलां, आमचें ध्यान आनी आमचें मन देवाच्या उतराचेर आसचें आनी त्या उतराचेर दीस आनी रात आमचो नियाळ आसचो. उतर आमकां क्लियर बरोवन दिलां. पूण प्रश्न आमकां आसता तें, आमचें ध्यान आनी मन, जरी पुणी आमी चिंता जेजू सोवें हांव आसा, क्रिस्ता सोवें हांव आसा, गरजेचें ना म्हजें चिंतप क्रिस्ता सोवें आसा. तो पयलें आमचें, आतां आमी गेल्या म्हयन्यान रेतीर केला पोंडा आनी आतां गेल्या विकान आमी मेंगलोर रेतीर केला. हें सगलें शिकप जें आमी शिकल्या तें जावन आसा, दोन वाटो चलप आसा, दोन आमच्या दोळ्या मुखार. एक जावन आसा ओतम्यान चलप, एक जावन आसा तुजें कुडीन चलप. समजता? कुडीन चलप म्हणल्यार तूं दिसता तेजेर तूं तुजें डिसिजनां घेताय आनी तूं तेजेर जियेता. समजता? सो हें ओतम्यानूय चलप आमचेरूच दवरलेलें आहा, कुडींतूय चलप आमचेरूच दवरलेलें आहा. देवाचें कांय काम ना हातून. पूण देव एक आमच्या काम जिवितान काम करता, तें जावन आसा सुपर नॅचरल. कितें म्हणटा? सोयंबा व्हरते. हय शेरोन जाणा, सोयंबा व्हरते उतर हांवें फर्स्ट टायम आयकलें हें. हय, I did not know this word. आसा बायबलान? हा, सोयंबा व्हरते. हा, सोयंबा व्हरते. हांव म्हणटालें सादारण आनी ओ सादारण. सोयंबा व्हरते जे सुपर नॅचरल दोन. When you make a choice to walk in the spirit or walk in the flesh, दोन्ही वाटेंनी आमकां सोयंबा व्हरतो फोर्स आहा. सजमता? सो जेन्ना आमी इचून काडटा हांव ओतम्यान चलतलें, सुपर नॅचरल पावर, सोयंबा व्हरती शक्ती, सोयंबा व्हरती शक्ती बाय डिफॉल्ट म्हज्या भितर येता आनी ती जावन आसा पवित्र ओतम्या उदेशी. ह्या ओतम्यान चलपाक म्हाका आदार दिता. समजता? पूण जरी पूण हांव विचून काडटा हांव कुडींत चलोंक, जाल्यारूय शक्ती हा, पूण सैतानाच्या राज्याची. समजता? सो दोन्ही वाटेंनी हो फोर्स आहात. हालेलुया. समजता? सो the moment जेन्ना हांव मातशे पर्यंत ओतम्यांतल्यान भायर सरून तर कुडीन जिवंक सुरू जालें, तेन्नाय म्हाका शक्ती आहा चिंता ती चिंतना करणेन घालूंक आनी ती शक्ती येता सैतानाच्या राज्यांतल्यान. हालेलुया. तेका लागून तुमी पळयात, एक मनीस घोडेक चिंता हांव चोरी कोत्तलो म्हण, वय ना? चिंता तो जेवंक खावंक ना, जावं गरीब आहा, जावं कसल्याय कारणाक लागून तो चिंता आपूण आतां चोरूंक वयतलो म्हण. चोर येतात पळय ना घरां दारां मोडून. आतां तुमी चिंतात, तुका वचोंक जातलें तें करूंक काम? Even you can imagine these things, to go somebody's house and break all the roof tiles and go in their house and rob their cupboard. आमकां जातलें डायरेक्ट करूंक? चोराक कशें जाता काय? आ, चोरान पयलें चिंतना घडयली, हांव हें कार्य करतलो म्हूण. हें चिंतल्या उपरांत, हे चिंतनाक जेन्ना तो परवानगी दिता आपल्या मनान, कोणाची शक्ती ताच्या जिवितान फोर्सान येवंक लागता? देवसाऱ्या सोयताराची. सो त्या शक्तेन सोयतान ताका दुखोलता हें काम करूंक. पूण जो मनीस देवाच्या उतरार जियेता, ताका ही शक्ती जातली तें काम करूंक ना. कित्याक? हें देवाच्या राज्याची करणी न्हय we understand? So what we understanding is, whether you walk in the spirit, there is a supernatural power is been given to you to walk in the spirit. Even though you choose to walk by your sight, the you know that the force, the power which comes from the kingdom of Satan will force you to put this thinking, the thoughts in your action. Hallelujah. So both this side you will be controlled by the spirit. One will be the spirit of God, the other will be the demons. Hallelujah. So we need to make a choice. That's why when we say we आमी जेन्ना जेजू सोवे रिगोन रावता जाल्यार तुजें चिंतप जातलें देवाच्या उतरा प्रमाणे, वय ना? सो जेन्ना तुजें चिंतप जाता देवाच्या उतरा प्रमाणे, बापाचो आत्मो तुका शक्ती दिता. सुपरनॅचरली सोयंबा वरती शक्ती तुका तो दिता ती वाट चलपाक, कित्याक दोनूय वाटो चलोंक it's not in your control, but what is in your control is to make a choice. Are you following? आमच्या कंट्रोलान कितें आहा? आमची चिंतना. आतां पळया, जायते पावटी आमच्या जिवितान परिस्थिती येता. येता वो येना? परिस्थिती कसली कसली, different kinds of situation comes in our life, yes? Let's say जरी तर आतां आमकां आमी चॅकअपाक वयता, आमची कूड चॅकअप करूंक वयता, आमकां कितें येता? दर समज रिपोर्ट आयलो आनी रिपोर्टाचेर सगळें कितें आयलें? पॉझिटीव पॉझिटीव आयलें. ओके, पॉझिटीव पॉझिटीव आयल्या उपरांत आमची चिंतना कशी जातली? रिपोर्ट पॉझिटीव, चिंतना नेगेटीव, वय ना? By default, the moment you believe in that report, your thinking will be negative. Yes or no? The shift will take place. जेन्ना हो शिफ्ट येता आमच्या तकलेन, आमच्या चिंतनांनी जेन्ना हो शिफ्ट येता, आमी समजोंक जाय आमी जेजूक कोडसरोन आमी संवसाराच्या चिंतनान जावं ह्या वायट चिंतनाक आमी एकवटल्या. आतां जेन्ना हे वायट चिंतनाक आमी एकवटता, हें जावन आसा आमचें एक झूज. हे वायट चिंतनाक आमी कित्याक एकवटलीं? कित्याक आमकां फिजिकल प्रूफ आयलो आमच्या दोळ्या मुखार, करेक्ट? हें जालें कोण दुयेंत आहा तेजें. समजोया, आतां दुसरें उदाहरण घेवया. Let's say तुज्या जिवितान जायते फायनान्शियल क्रायसीस आयल्या, okay? You cannot even afford to buy a grocery, even to eat. असली परिस्थिती येवंक जाता कोणाची, खंयच्याय वेळार येवंक जाता, वय वो ना? कित्याक चोर येता न्हय चोरूंक. समजोया, सगळें आमचें बरेंपण, आमचे पयशे जावं आमचें कितें दिसपटो ग्रास तो चोरून घेवन गेलो समजोया, आनी कांय ना. फाल्यांचो हुस्को तुका आयज जाता पळय, तसली तुजी परिस्थिती आहा. आतां आमकां हें झूज आहा वो ना की आमी आतां दिसता तरी पूण हांव विचून काडटा ओतम्यान चलोंक? विचून काडूंक जाय वो ना? आमी उतरा प्रमाणे आमी काडूंक जाय, पूण उतराची तर शक्ती म्हज्या भितर ना, उतराची पदवी तर म्हज्या भितर ना, उतराची समजणी तर म्हज्या भितर ना, एका मनशाक पॉसिबलूच ना तेजी चिंतना देवाच्या उतरार हाडूंक, वय वो ना? आनी हो मनीस खंयच्या चिंतनांनी पडटलो? म्हज्या लागीं कांय ना, भुरग्यांक कितें खावयतलो जाल्यार भुरग्यांक कांय ना. आतां दिसती पडटा पळय तें. आतां एक मनीस म्हाका म्हणटा, म्हज्या घोवाक म्हज्या आनी भुरग्यांचें कांयच पडलेलें ना, आमकां खंय भायरूय व्हरना आनी कांय ना म्हणटा. आतां ह्या मनशाचें थिंकींग देवाच्या उतराचेर आहा वो त्या घोवाचेर आहा? आतां बायलेचें आहा तें आहा. बायल आतां हें चिंतप कोणाचे तकलेन घालता आनीक एक्स्ट्रा? भुरग्यांचे. येस नो? तुमच्या बापायक तुमकां भायर व्हरोंक, भोंवोंक व्हरोंक जायना. सो आतां भुरग्यांच्या मनान पॉझिटीव चिंतना गेली, नॅगेटीव चिंतना गेली? कोणें घातली? आवयन. कित्याक घातली? कित्याक आवयचे तकलेन पयलीं आयली. आतां आवयचे तकलेन तर देवाचें उतर बरोन आहा आनी ती तर आत्म्यान जियेता. ही आवय त्या भुरग्यांक समजोवची ना, वय वो ना? आमचें आतां वेन आतां जेन्ना आमी क्रिस्ता सोवे आहा, it is not more about your physical parents, it is about your heavenly Father. Hallelujah. Because now हो नवो जोलोम जो जाला, हो जोलोम आतां जो संवसारी आवय बापूय आसा त्या संवसारी आवय बापायचो न्हय. संवसारी आवय बापायचें काम जालें केन्ना? जेन्ना तुका ताणें सुरवातेक जल्मान हाडला, पयलो जलोम. पूण आतां जेन्ना आमचो दुसरो जलोम जालो आत्म्याचो, व्हरतो बापूय आमचो आहा खंयसर? त्या स्वर्गार. स्वर्गींचो बापूय आमचो बापूय जाता. हालेलुया. आनी ते जे शिकोवणे, हांव I am not saying that आमच्या संवसारी आवय बापायक आमी भायर घालचें, हांव तें म्हणिना. कित्याक जेन्ना तुका स्वर्गाच्या बापायची वळख जाता, तो मोग तुज्या भितर व्हांवूंक लागता. तूं होच मोग तुज्या अर्थली पेरंट्सांकूय तूं दिवंक लागता. कित्याक जायते पाटी आमकां आवय बापायचो मोग येना, कित्याक बापूय आमकां जाय ते भशेन दिना, आवय आमकां जाय ते भशेन आमचे कडेन वेव्हार करिना. सो आमकां वायट दिसता. भुरगीं ती चिंतना, कितली भुरग्यांचें जिवीत पिड्यार जालां जेन्ना आवय बापाय कडल्यान तांकां सारको मोग मेळोंक ना, आवय बापाय कडल्यान तांकां कितें जाय तें मेळोंक ना, आनी जायतीं भुरगीं ते कोडूसाणेन वयर सरल्या, वय वो ना? पूण आतां जेन्ना तुजें मन ध्यान तर देवाच्या उतराचेर आहा, जेजू तुजे सवेन जियेता, तुजी चिंतना कशी जाता? हेवनली, वय वो ना? स्वर्गींच्या राज्या भशेन तुजी चिंतना जाता. आनी हीच चिंतना तूं आवय वो बापूय कारण जाता भुरग्यांच्या मनान ही चिंतना घालूंक, समजता? पूण ही चिंतना घालतलो जाल्यार पयलीं आमची चिंतना बदलोंक जाय. Are you following? आमची चिंतना. आनी आयज आमी देवाचें उतर शिकता दीस आनी रात only to change our thinking and bring our thinking in alignment to the word of God. Are we following? All of our life, whether we accept it, whether we don't accept it, in a day, you think, and I will also think, how many times my thinking is quickly shifting and I begin to think according to the world. Hallelujah. Let's take a pause and meditate on this. In a day, 24/7, how many times I'm shifting my focus, I'm shifting my thinking from the Word of God to the world. Shifting your focus, you might be saying, I know the Word of God. Jesus loved me and He told me to love one another. Yes or no? But at the same time, when somebody come against you, are we practicing that? Yes or no? It's a question. I might think, yes, Jesus loved me and I'm loving one another, my brothers and sisters. But when your brother and sister step on you, what do you do? We will get angry. Okay, let's say angry is a high word. No, we'll get upset. Yes or no? Now, if I say angry, no, I'm not angry. But are you upset? Yes. Did you got hurt? Yes. Is equal to angry. Whether you are upset, whether you are sad, whether you are hurt, it is same, is equal to angry. Hallelujah. If you are not hurt, because hurts will turn into anger. When I give my heart and open the doors of my heart to the hurt, right? 100% that hurt will turn into anger. There is no other choice. You will not, you might not get angry in the beginning. You might get hurt because maybe it's your own husband. Maybe it's your own mother. Maybe it's your own mother-in-law. Maybe it's she's your own sister-in-law. So you might say, "I'm hurt. I'm hurt from my husband because how can I, कशें म्हज्यान म्हाका म्हज्या घोवानूच म्हाका अशें दूख दिवंक जाता? हांव खूब दूख, हांव रागार ना, पूण म्हाका दूख जाला." बट हें दूख चेंज जातलें after some time in anger. Hallelujah. जे भाशेन आमी कसलें बी घालून दवरता, तें बीत रावना, तें किल्लोन ताका फळां येता. तेच भाशेन जेन्ना हर्ट फिलींग जेन्ना हांव दवरता, तें किल्लोता आनी ताका फळां येता रागाची. Hallelujah. Because I have seen in my own life, in the beginning, सुरवातेक जेन्ना म्हाका हांव चिंततालें, म्हाका हर्ट जालें, if I get hurt from him, म्हाका हर्ट जालें म्हणटालें हांव. But after some time I notice केलें, वो हर्ट चेंज जाता रागान. आनी कशें गमता म्हाका हें रागान म्हूण? हांव चिंतिना राग, पूण म्हाजें एक्शन. फॉर एग्जाम्पल, जेन्ना तो म्हाका म्हजे कडेन बरो आसतालो, जावं तो सदांच बरो आसतालो, पूण म्हजी चिंतना सारकी नासली, समजता? सो जेन्ना कितेंय जालें आनी म्हाका तर तेजें कितें बरें वायट दिसलें न्हय, आनी तो म्हाका कितें मागता, उठ आनी घे म्हणटालें हांव. हांव कितें म्हणटालें? तुका जाय वचोन घे. पूण जेन्ना तो म्हाका जाय तें म्हाका दिता, जावं म्हाका बरें आन्सर रिप्लाय, म्हाका वस्तूची आशा नासली, म्हाका उतर जाय आसलें, तेजें उलयलेलो जाय आसलो. आनी केन्नाय हांव ताका विचारता कितें 10 फावटी, 4 फावटी, you also must have notice, तो आन्सरूच दिना. तेन्ना म्हाका इतलें राग येता. राग येता म्हणल्यार हांव चिंत्ता, कित्याक हो आन्सर दिना? 10 फावटी तरी विचारलें. After some time, if you ask me something आनी म्हाका कितें दिवंक लायता न्हू, तो मातशें दी म्हाका, वच आनी हाड म्हणटालें हांव. Those days आ, वच आनी हाड. आतां हें कित्याक म्हणलें हांवें वच आनी हाड? भितर कितें आयलां? चोर घुसलो भितर. सो हांव कितें म्हणटा, तुका जाय वचोन हाड. तो म्हणटा, मातशें दी, तूं लागीं आहा. इतलो गो तुका हांव कितें विचारतलें, तूं म्हाका आन्सर दिना आसलो न्हू, आतां वच आनी हाड. This was happening then and I never realized it is demonic. I was controlled by the evil power at that time. पूण म्हाका अशें दिसतालें, तें कितें व्हडलें, हें सादें न्हय. पूण on the other hand side, देवान म्हाका समजोणी दिली, तो तर तुजे कडेन मोगान उलयता आनी आतां तो तुका कितें हाडूंक लायता, तूं घरा भायर वचोन पासून तो हाडून दिताय. तूं पयस वचोन पासून हाडून दिता. हांव म्हजेंच सांगता, तुमच्यो स्टोरी तुमी जाणा आसतल्यान. So I cannot speak about your story because I don't know. I can tell only my story, right? So when I tell my story, the ढक्कन might get open of your story. Hallelujah. सो आतां डिफरन्स पळया. जेन्ना म्हाका तेजें हर्ट फिलींग येता, हांव ताका कितें हाडून दिवंक तयार ना. पूण जेन्ना हांव मोगान मोगाचें फिलींग आहा, हांव वचोन रांदूंक पर्यंत ताका तयार आहा. केन्नाय आमगेर तुमच्या घरान घडलां आसतलें. Let's say, can I share? You'll be okay? I am sharing something secret. It's not secret, it's just for us to understand, आमकां समजोणी घेवंक. ओके, let's say ताका एके भशेचें जेवण लायक आहा. ही आतांची स्टोरी न्हू आं. Before I get deeper into the Word of God, हें पयलींचें सांगता टू अंडरस्टँड केन्ना आमी ओतम्यान रावता आनी ओतम्यानच्यान केन्ना रोखडीच आमी शिफ्ट जाता आमचे कुडींत, जेन्ना आमचे आमची भावनां, आमचे सेन्सीस आमचेर कंट्रोल घेवंक लागता. देवाचे राज्याचें तूं शिकतलोय, समजतलोय जाल्यार तुजें हें सेन्सीस कांय कामाचें ना. One thing you understand, एक समजून घेवया. पूण आतां समजोया कितले पाटी आमी आमचे भावार्थ आणून रोखडीच आमच्या सेन्सिसान, आमच्या सेन्सीस जे आसा तितून जी येतात. येस, सो पयले पयले जेन्ना 3 years or 2 years, 2.5 years before story I am telling you, okay? So अशें जातालें, ताका एके भाशेचें डीश लायक आहा, ओके? एके भाशेचें डीश लायक आहा, ओके? सो केन्नाय आमगेर सदां सदां काल आमी तें करिना, ओकेजनली. हांव नांव सांगना, कोणी करून हाडून दीत तेका रितिराक, तेका हांव नांव सांगना, ओके? हे शेरोन जाणा, he she said it, she whispered, I saw. So तेका एके भाशेचें डीश लायक आहा आनी तें आमी सदां सदां काल तें आमी करिना आनी सदां सदां काल जें आमी करता तें तेका जबर बरें लायक जायना. पूण तरी पूण तेंच जेवण न्हय गोंयकारांगेर, कितें करतलो? तें तेका जेयता, तो कांय कंप्लेन करना. पूण केन्नाय तेका क्रेवींग येतलें, तो म्हणटलो, आपणाक तूं करून दिशी. टायम कितलो जाला? 10 रातची. उदाहरण, आमगेर बेगीन जेयनात, आमी लेट जेयतात. सो 10 सुमार येता. म्हाका जेन्ना हें आयकोंक येता, बरें लागतलें म्हाका करूंक तें, कांदे कातोर, टोमॅटोज कातोर आनी तें फोण मार आनी तें सगळें. 10 सुमार, 10 सुमार आमचो टायम कसलो? जेवन घालून न्हिदपाचो. हो कितें सांगता आतां, तें कर. आतां एज अ वायफ म्हज्या करणी कशी जावंक जायी? ते 10 न्हू, रातच्या एकाक पर्यंत सांगलें जाल्यार हांवें तें तेका करून दिवंक जाय, वय ना? पूण हांव तर तेजे कडेन झुजोंक लागलें. हो टायम म्हाका सांगपाचो पयलें सांगूंक जायना नासलें? इतलो वगत बसोन काडला आनी टेरे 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 टेरे. येस नो? तुका सांगता, expression only I understood. So pressure येता. हो टायम सांगपाचो, किणी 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 जातलें भितरल्यान. पण ते किणी किणी जाता पळय, ते किणी किणी जाता ते तेन्नाच बंद करूंक जाय. तूं तर मातशें पासून ते किणी किणी जाता, बेल वाजोवंक लागता, तें तूं तूं तेका एंटरटेन कोशी. I have move from spirit to flesh. समजता? दादले म्हणटले, कितें आमकां लागोना हें, बायलांक ती रांदतात न्हय. But now see, now let's say he is really craving आनी तो जाणा, बायल म्हजी मोगाची, म्हाका रांदतली, म्हाका न्हू जागो शेजाऱ्यांक रांदतली वचून, म्हाकाच रांदतली. So I can tell, brother, all the husbands are not like you. All are like this? No. If they think in their mind, they'll tell. And now when the wife is in the word, even at middle of the night, if he tells me 3 o'clock, get up and do it, you are in the word, walking in the spirit, you will do it. Yes or no? Now when you become the obedient to the word of God and when you do it, the spirit of God is going to take control of him. You stand still, I will fight your battle. So no matter what is the reason that person told you middle of the night to do this, next time you will not do it when you walk in obedience to the word of God. And that is called supernaturally God will take control of his thinking when you walk in obedience. Now let's say तो सांगता, आतां म्हाका राग आयलो ना. समजोया, त्या वेळार म्हजें आनी तेजें उलोवप बरें जालां, मोगान उलयतात एकामेकाच्या, मोगान आहा आमी, कन्वर्सेशन बरें आसा, फेलोशीप बरें आहा, रिलेशनशीप बरें आहा आनी आतां तो रातच्या 10क न्हय, 11क सांगता. आतां म्हाका प्रॉब्लम जातलें वचून करूं? आतां 11क वचून रांदूंक प्रॉब्लम आहा म्हाका? 12क पासून सांगलें म्हणल्यार ना, कांय प्रॉब्लम जावचें ना, कित्याक फेलोशीप बरी आहा. जरी पूण तेणेन सांजच्या वेळार म्हजें मन दुखयलां आनी आतां 10क म्हाका रांद म्हणटा, आतां जातलें? सो तो प्रॉब्लम तो सांगता तातूंत आहा, ते प्रॉब्लम म्हज्या चिंतनांनी आहा. सो करेक्शन खंय जावंक जाय? तेच्या जिवितान, म्हज्या चिंतनांनी. तो तो म्हाजे बरो बिहेव करता तेन्ना म्हाका खोशी आहा रांदपाक, जाल्यार तेच्यान म्हजें बरेंपण ना तेन्ना बरी म्हाका खोशी आसूंक जाय तेंच काम करपाक. Hallelujah. Are you understanding? आमी कितें शिकता, समजता? सो हे सगळे आमचेर दवरलेले आहा. आतां जेन्ना हो मनीस, हो एक पार्टनर म्हाका सांगता, म्हजो पार्टनर म्हजें आयकना आनी अशें बिहेव, तशें बिहेव, तशें बिहेव, प्रॉब्लम खंय आहा? त्या पार्टनरान हो प्रॉब्लम ह्या मनशान आहा जो कंप्लेन करता. आं, कित्याक हो कंप्लेन करता तो मनीस टिचींग आयकता, पूण टिचिंगान आजुनूय ताका समजणी मेळोंक ना. कित्याक टिचींग मनीस एका कानान आयकता, पूण मनान सगळी तीच चिंतना आहा, कितें म्हज्या जिवितान घडटा तें. टिचिंगाचो तुका कितें परिणाम, फायदो जातलो? कांयच जावचो ना. It would be like वर्सांची वर्सां आमी वयतात रेतिराक, बसता रेतिराक, पूण भितर कांय वचना. हालेलुया. म्हाका कितें शेअर करूंक जाय, पूण I am thinking like how to share this. There are people, मनशां अशीं आहा पयलीं हांवें म्हज्या लायफान वर्साचीं वर्सां रेतिराक येतात, उतरान सारकी खंय रेतीर आहा म्हणल्यार पुरो थंय पावली आनी you also become familiar to that person. तूं कवळोख आहा त्या मनशाची कित्याक तो मनीस सदां सदां खाली येता. पूण जेन्ना तो मनीस एक्शन तेचें पळयतात आमी, एक्शन उतरा प्रमाणे कांयच ना. सो हें पॉसिबल आहा, संभव म्हणटा आमी, हें अशें जावंक जाता की मनीस उतराक येता, आयकता, पूण मनाचें चेंजीस जायना. सो तेका लागून ही शिकवण आमची अशी लोकांच्या कानार पडनी, काळजान वचोनी की पयलें काम जावंक जाय आमची चिंतना बदलोंक. सगलें दवरलेलें आहा आख्ख्या आमच्या जिविताचें, जे भशेन एक बोट आहा आनी ती बोट एकाचेरूच दवरलेली आहा. कितें तें, what you call that, rudder, rudder something, right? तो सकयल्यान तें डीप डावन आसता, तें भायल्यान दिसती पडना, but the control is in whose hand? The captain. तो कोण बोट चलयता तेज्या हातान तो कंट्रोल आहा. तो लेफ्टान गुणायले त्या वदान वयतले, रायटान गुणायले त्या वदान, पूण तो कंट्रोल आमकां दोळ्यांनी दिसती पडना. तो सेम वे जे बोटीचो जो कंट्रोलर जो डीप डावन आहा, आमचो कंट्रोलर जावन आहा आमचें चिंतप. सजमता चिंतना तर म्हजी देवाच्या उतरा प्रमाणे जायना, म्हज्या जिविताची चाल केन्नाच उतरा प्रमाणे बदलची ना. I might pretend that my action should be good, but that will not last longer. हे चड टायमाक आमकां करूंक जावचें ना. It will be for a few time. After some time you will come to your original action, whatever you are thinking. A person can pretend for a longer time that I am good. एक मनशान प्रिटेंड करूंक जाता लांब वेळा पासत की हांव बरो म्हूण? Cannot be. Maybe for 1 month, 2 month, 3 month that person will be good. पूण आमी म्हणटा न्हू, मनशां सांगता रावल्या बगर मनशाचें कोण ना. सुरवातेक आमी प्रिटेंड करूंक जाता that I am good, but eventually when you began to stay with that person it will come out. Now let's say ह्या मनशाचें चिंतप देवाच्या उतराचेर दवरलेलें आहा, नो मॅटर what. सो आतां हांव भायल्यान कितेंय करूं, तुजें एक्शन केन्ना बदलचें ना, तुजें एक्शन केन्ना बदलचें ना. फॉर एग्जाम्पल, हांव भायल्यान तुका कितेंय त्रास करूं न्ही, तूं म्हाका कितेंय त्रास करूं न्ही, चिंतना तर उतरां दवरलेलीं आहा जाल्यार देवान जें आमकां बसावणी दिल्या, देवान जें आमकां जें घडोवन हाडलां तें आमच्या जिवितान येवपाक कोणाच्यानूच आडांक जावचें ना. Hallelujah. So let us take a verse, Romans 4:17. कोणी वाचात? कोंकणीन कोण वाचता? Romans 4:17. तर पवित्र पुस्तकार अशें बरयलेलें आसा, खूब राष्ट्रांचो हांवें तुका बापूय केला, खरेंच जो देव मेलेल्यांक जिवीत दिता आनी ना त्यो वस्तू आसा शो करता, ताचेर बाबार दवरून अब्रामाक देवा देवा मुखार आपलो आमचो बापूय. Okay, in English it says, as it is written, I have made you a father of many nations before him whom he believed, even God who quickeneth the dead and calleth those things which be not as though they were. आनी आतां ही वळ उलयता कसली शिकवण आमकां दिता? भावार्थाची. वय वो ना? ना, देवान आमकां बसायला आमच्या जिवितान मोग, संतोश, शांती, सोंसणीकाय, बरेपण, भावार्थ, फेथफुलनेस आनी सेल्फ कंट्रोल. ये सोनो, there are 9 characteristic of the fruit of the spirit. ह्यो सगल्यो बसावण्यो कोणाच्यो? देवाच्यो. आनी देवाचो आवंडो आसा आमी हे सगळीं फळां, ही फळ जे पवित्र फळ जें आसा आमच्या जिवितान घडोवन येवंक. वय वो ना? हे फळ तर आमच्या जिवितान घड. आतां ही हो स्क्रिप्चर आमी भावार्थाक सोर करता. वय वो ना? भावार्थाचे शिकवणेक, as it is written that I have made you the father of many nation. Okay, now हेजेर आमी भावार्थ शिकता. पूण आतां समजोया, जेन्ना तूं भावार्थान स्वत मानताय जेजूक आनी उतराचेर तुजें मन ध्यान तूं चलयताय, ही सगळीं फळां तुका पवित्र आत्म्याचें फळ तुज्या जिवितान घडोवन येता. वय वो ना? जे पयलें जावन आसा मोग, दुसरें जावन आसा joy, love, joy, peace, patience, kindness, gentleness, goodness, meekness and temperance, the self control. हे सोनू हे णव वस्तू आमी पळयता पवित्र आत्म्याचें फळ, करेक्ट? आतां हें पवित्र आत्म्याचें फळ आमच्या जिवितान आमकां फिजिकली दिसती पडोन येता. फळ फळ आमच्या जिवितान आमकां फिजिकली दिसती पडोन येता, दिसती पडोन येता. पूण जेन्ना कोणें आमकां कितें वायट केलें आसा, तो दुसऱ्यान आमचेर कसलें वायट काम केलें, हें फळ दिसती पडटा आमच्या जिवितान? कोणें आमकां वायट केलें, त्रास केले, कश्ट केले, पिडापीड दिली, अपमान केलो, नांव बेड्यार केलें, कसली कसली नाका जाली बोगलाटां घातलीं, तेन्ना हें फळ दिसती पडटा पवित्र आत्म्याचें? रागिल्ल्या उपरांत मोगाचें एक्शन जाता न्हय आमचें. सो हांव म्हणटा, जेन्ना दुसऱ्यान आमकां अपमान केलो, पिडापीड दिली, नांव बड्यार केलें, इन्सल्ट केलो, नाका जाल्ल्यो खबरो केल्यो आनी तुका आतां सगळें गमन आयलें तो मनीस कोत्ता म्हूण तुजें, हें फळ दिसती पडोन येता पवित्र आत्म्याचें आमच्या जिवितान तेद्या वेळार? दिसोंक जाय ते कुशीन. प्रश्न कितें दिसता वो दिसना? But that moment, reaction will come. There are two things. You will react, you will respond. Choice is mine. Correct? Ata, I'll take this same example of this person who's complaining about the spouse. Okay? I'll take the same example of this person who's complaining about the spouse. Now, this person is telling, my spouse is doing 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Okay? This, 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 this. And I'm not able to accept this, love him, or to remain joyful. My life has become miserable. But I'm listening to the word of God. I believe in the word of God. What is the fruit? Das die okay. Yes, sekus. Is it big? Okay. Can we fall in this situation? Can we fall in this situation? But can we be same like that person? आगोर जाता न्हय सांगपाक. वय वय, I will openly say, this moment I can fall in that situation. This because we are weak. Because we are weak. Say, say, say again. Yeah, but in our weaknesses, His grace is working mightily. But when I'm weak in this area, one thing, एक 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 अशें आसा, I have seen in my life. When I know the word of God, it looks like, oh, I am very strong. The moment I say that I am very strong now because I know the word of God, that is the biggest weakness of a person. And there are 100% chances, no, at that moment for that person to fall. When a person comes in the word, and now the person knows the word, and when the person says with the mouth, yes, now I know the word, now I can do it, think about it. You will not know that what has entered inside. Because always remember, the devil is subtle. The devil is a deceiver. And he can speak through your mind and through your mouth. Oh, now you know the word of God. Now you can do it. Are you following? And easily we can fall in this trap. And we are falling. We are falling in this area. You know, I was pre when I was हांव जेन्ना मेंगलोरान मेंगलोर प्रीच करतालें, आतां ह्या दिसांनी तांकां एका टिचिंगान आनुको तुमी आयकलां जाल्यार, एका टिचिंगान तांकां हांवें सांगलें आनी हांव हे every day I am practicing. Okay, I told them, when you go home or whenever तूं एकसुरें आसता न्हय, कोण तुज्या लेफ्ट रायट कोणूच ना, कोण ना तुज्या सरभोंवती, तुका आयकोंक की कोण ना, तुका पळोवंक की कोण ना, त्या वेळार तूं चिंत, तुज्या मनान चिंत, नियाळ कर, तुजें मन कित्याचेर दवरलेलें आहा, तुजें काळीज कित्याचेर दवरलेलें आहा, दुसऱ्या विशीं तुज्या काळजान तूं कितें चिंताय, दुसऱ्या विशीं तुज्या काळजान कशे भशेन तुका भावना आहा त्या मनशाचेर. समजता? हें जेन्ना आमी चिंतप करतली न्हू, आमचें स्वत, आमचें रियलिटी आमच्या दोळ्या मुखार येतली. Outside I can say I love all of you. I can say I love my team members and everything. But when I go back home, I shut my door and I go on my knees and I say, where is my heart towards this person, this person, this person, this person? God will bring that reality before my eyes. What am I doing towards this certain person? Are you following what I'm saying? That is the reality of my life. And from the day I started practicing, God has shown me where is my weaknesses and which are the areas I need to submit. And that progress and the work is going on in my life. And I'm seeing His mighty, mighty, mighty power is flowing in my life in those areas. I might have many, many enemies in my life, which I have not done wrong to them. Let's say they have done wrong to me. But in front of people, I say, I forgive that because Jesus said, no, forgive. Okay, you forgive. You tell people that you have forgiven. But when you go in your closed door, that is why God says, when you pray, go in your room and shut the door. Because when you shut the door, when you are alone, all the reality of our life, of our thinking will come before us. Are we following? And that is the reality of my life. What am I thinking about certain people whom I meet every day? Am I really loving them just the way Jesus loved? Or am I speaking about them to somebody else? Are we following? And if I'm speaking about them, what am I speaking? Question is that. Is it aligning with the word or is it contradicting to the word of God? And if it is contradicting to the word of God, the Lord is bringing that reality of your thinking towards that person. That are you obeying the command of God, which is only one law, that love your enemy just the way you love yourself? Or am I talking about that person because that person has done something wrong to me? And that is the reality God will bring before our eyes. What am I thinking about a third person and what am I talking about the third person to somebody else? That is the reality of our life. And if I don't bring my thinking to that and ask the Lord to show where I stand, there will be no correction. And I would be deceiving myself only. Samjata? So the fruit of the Spirit is love. And when there is love, you look at your brothers and sisters, regardless of what they are doing, with the eyes of love. And this love, the fruit of love, which says in the Bible, right, in Galatians 5:22, it speaks about God kind of agape love. It is not that friendship love or brotherly love. It calls the agape love, which is one-sided love. And this one-sided love, when you begin to operate, you don't consider what I will not consider what you have done to me, but I know only one thing, Lord, no matter what brother has done to me, I don't consider that, but I choose to love him because you gave me this command. Because you love him the way he is, even I am loving him the way he is. Hallelujah. Now I'm taking the example of this person again, the spouse. When this person is complaining about that person's spouse who's doing this, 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 this. And one side the person is saying, I'm also listening to the word of God. If you listen to the word of God, your thinking will come in alignment with the word of God. And when your thinking is come in alignment with the word of God, you had no choice rather than to love that person and accept that person the way that person is. So when this person says, I listen to the word of God, but still my spouse is doing this, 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 is that person is producing the fruit of the Spirit? Where is the focus? Yes or no? Now, to produce the fruit of the Spirit, when you get this word, you need to begin to believe in this word as it is and start becoming the doer of the word of God, no matter what situation comes before us. Now, as we have taken Romans 4:17, it speaks about what? God quickeneth the dead. God give life to the dead. Now, let's say in the area to love somebody, you are dead. Possible? In one area of your life, you cannot love somebody when they do something wrong to you, let's say. Okay, or maybe some misunderstanding is there. You are thinking something else, the matter would be something else. And you don't know what is the truth, and you begin to judge the person, and you are upset with that person. Possible? When the upset come, confusion come, who brings the confusion? Is the confusion comes from God? No, confusion comes from the evil one. So if there is a confusion, if there is anything, if there is anything you have created thinking in your mind, we are disconnected from Jesus and we are walking in the flesh. So when I walk in the flesh, let's say somebody is wrong, in spite of that person is wrong, you are also going to produce the wrong fruit in your life because you have the judgment towards somebody. Hallelujah. Now this person is thinking my partner is like this, my partner is like that, my partner is doing this, that, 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 all of those things. And on the other hand said, but I listen to the word. But I listen to the teaching. If you are listening to the teaching, allowing the Holy Spirit to take control of your situation, by default the change has to be there in the life of your spouse. That is why it is called supernatural. What you cannot do, the word is doing for you when you depend on the word. Are we following? And because I don't see it in physical, I begin to doubt when this will happen. So when Abraham also caught up in a situation where he was looking at himself that I am old, I am childless, my wife old, the womb is dead. Now why the scripture says he quickeneth the dead, give life to the dead? Because our God is a God who is a living God, who gives light in the darkness, who gives life to the dead. So let's say in the area of my life, in loving somebody, forgiving somebody, I am dead. Okay? Because of the situation. So when you bring this situation before the Lord and ask Him to help you, He gives life in that area to you. When Abraham was finding difficult to believe, in Genesis 15 we saw that. When he was finding difficult to believe, because where was his focus? On himself. That I am old, wife is old. I am old, wife's womb is dead. Yes or no? Now in that area, what is his thinking? Lack. Situation. Are you following? Lack, situation, that I am childless and cannot be possible because I am old. His thinking is like that. Now this partner's thinking is what? I'll take the matter of this person right till the end of the teaching for us to learn. It's okay? Huh. That person if listening, right? And I want that person to listen, that that person will understand where the correction needs to be done. Hallelujah. Now, look, taking the example of Abraham, his thinking was not changed. Taking the example of this partner who is complaining, thinking is not changed. Are you following? In the life of Abraham, thinking is not changed. In the life of this person, thinking is not changed. Abraham got the promise, still the thinking is not changed. This person also listening to the teaching, thinking is not changed. Following? Now you're following how we can relate the matter to this Father Abraham's teaching? Father Abraham got the voice of the Lord, got the promise that I have made you, still thinking is not changed. This person is also saying, I listen to the teaching all the time, but still speaking the fact what the partner is doing. Now, where is the problem? In the thinking. Kui problem kui zale? Chitnani. Jenna Abrahamang jenna basauni dili, basauni dili tori poriyan to kire uleita. What you will give me? Looking at me, I'm going childless. Huh? तो कितें म्हणटा भासावणी दिल्या हांवें तुका केला जायत्या राष्ट्रांचो बापूय तरी पुणी तो म्हणटा तूं म्हाका कितें दितलो म्हाका अजुनूय भुरगें ना आनी म्हजें जे दायज आहा तें सगलें तो आमगेर जो म्हज्या आदाराक आहा सगलें तेका वयतलें. करेक्ट न्हू? तशें तो चिंतालो पूण तो तशें चिंता म्हूण भासावणी देवान दिवंक नासली तेका. उतर देवाचें आहलें, उतर तेणें आयकलें, पूण where was the problem? In his thinking. कित्याक तेजी चिंतना बदलोंक नासली. आतां होय मनीस म्हाका सांगता देवाचें उतर हांव आयकता, टिचींग हांव दीसभर आयकता, रोरिंगूय करता म्हणटा. तूं टिचींग आयकता, रोरिंग तूं करता, पूण तुजी चिंतना अजुनूय बदलोंक ना. What is the evidence? You are still complaining about your partner. Are you following? You are still complaining. Always remember, if you want to know whether you are walking in the spirit or walking in the flesh, look at yourself if you have any complaints in your mouth. If you have a complaint in your mouth, in your mind, you can understand now where you are walking, in the spirit or in the flesh. Are you following? Very easy. Test is very easy. If you want to know whether you are walking in the spirit or walking in the flesh, check what words are coming out of your mouth. If your words are coming out of your mouth of complaint about somebody or about your life or about somebody else, you're walking in the flesh. On the other hand side, a person might be thinking, so then what to do? You should never say what is happening. I'm not saying that. I'm not saying that. So let's understand. There will be a complaint. But when the complaint is there, anything situation is not in alignment or proper zaina, and where you have to speak, right? You can discuss by not keeping that thinking in your mind and meditating on it over and over again. Hallelujah. You can bring that complaint or situation before somebody to solve the problem rather than get stuck your thinking in that problem. Hallelujah. This mind is always created to meditate on the word of God. Yes or no? Meditation happens where? मनन करप खंय जाता? मनान, मायंडान. Yes or no? तुजें चिंतप घडोवपाक जागो खंयचो? In your mind. So mind is never kept to keep the complaints and the grumbles in your mind. The mind is always given for us to meditate on the word of God day and night. So you can bring the situation before somebody or before yourself to solve the problem, but if you remain in thinking on that same problem, then there is a problem. Are we following? Getting it? Hallelujah. Now see, let's take the example of Abraham. आता अब्रामाच्या जिवितान कितें जालें? प्रॉमिस दिल्या, वर्ड दिला, पूण चिंतप बदलोंक ना. But unless and until तेजें चिंतप बदलोंक ना, देवान जे भासावणी दिल्या ती घडोवन आयली. देवाच्या उतरा प्रमाणे तर म्हज्या जिवितान घडोवन येवंक जाय. पयले सुवातेर तें कितें बरयलां तें तितून म्हजी चिंतना बदलोंक जाय. हालेलुया. जो मेरेन म्हजें चिंतप तेज्या भासावणेच्या प्रमाणे जायना, म्हज्या जिवितान जें देवान म्हाका भासावणी दिल्या ओ म्हजें कितें उणेपण आहा तें घडोवन येवपाक जावचें ना. Hallelujah. Are we following this? So we have only one choice. Bring my thinking in alignment with the word of God, no matter what the word is saying. The word should not just be in my mouth. It's very easy to keep the word in my mouth and speak about it. But Joshua 1:8 says, it's not just you speak the word, it's also you meditate the word. Possible, sister, you speak one thing and think something else? Possible, right? And very easy. Nobody will know. Nobody will know what's going here. Now I can preach, but do you know what I'm thinking? Nobody knows, right? But my God and me, myself and my God can know what I'm thinking. Hallelujah. The more danger is what? Not what you speak. The more danger is what you think. Because everything comes into physical depending on your thinking. If my thinking is on the word, surely I'm walking in the spirit. But if my thinking is, my words can be on the word. My words can be on the word of God, but not necessarily my thinking is also on the word of God. As we were discussing yesterday over there, there was a person, कालचे शिकवण जेन्ना morning teaching, no, on Thursday night teaching, when I was teaching the word of God in Mangalore, एक मनीस बसलेलो, very elderly person. Okay, and he was coming, stick घेवन येतालो, बोडी घेवन येतालो. तेजें तें स्टीक लांकडाचें न्हय आं, supporting to walk. Okay, he is very elderly person. आनी सकयल्यान तेका चार विलां न्हय, ग्रीप रबराचें, रबर्स रबर्स, एक स्टीक आनी ते स्टिकाक सकयल चार सपोर्ट्स आहा विथ that rubber. सो तो सपोर्ट घेवन तो स्टेप्सान चडोवन देंवोन तो 3 दीस ताणें काडले. ओके, आनी ते रातीक जेन्ना when I was teaching, देवाचें उतर शिकयतालें आनी टिचींग स्टार्ट जालें about the issues of all the issues starts from the heart. So तें शिकोवन स्टार्ट जालें. तें शिकोवन स्टार्ट जाता जाता शिकोवन खंय डायवर्ट जाली आमची इमॅजिनेशन. ओके, चिंतनाचेर जाली imagination. So then I was saying like this, imagination तर आमचें चेंज जायना. आमच्या जिवितान आमी कितें आमकां जाय तें आमकां घडोवन येवचें ना. तुका कितें घडलेलें जाय ते प्रमाणे तुजी चिंतनाय तशी आसोंक जाय. हालेलुया. सो I said, उदाहरण घेवया, जेन्ना एक मनीस पेकोवणेक लागून देवा कडेन मागता जावं उच्चारता देवाचें उतर, जेजू तुज्या गायेन हांव बरो जालो, त्या वेळार आमचें चिंतप कितें आसता? Pain. What is your imagination? You are saying, by the wounds of Jesus, I am healed. What is your imagination? That I will be healed when I confess this. Yes, I am healed, but in your mind, am I seeing myself I am healed? It's a question. I can say by the wounds of Jesus I am healed, but in my mind I'm seeing still I'm sick and I'm waiting as I confess I'm healed. As I confess I'm healed. But imagination is what? I am in that situation. Correct? No. So when I was explaining that, the person that uncle said, but how can I make an imagination that I'm already healed? I'm waiting to be healed. No, as I confess. He said, and that is what even we were thinking that way, might be thinking still now, that when a sick person, now if I am not sick, I will not understand the situation. But the person who is sick, no, that person can very well understand the situation. Let's say a person is on a bed in the hospital, okay? And do we go to minister people? We go. When we go to that person and the person is fully lying on the bed with an oxygen, with all the, what do you call that? Saline and everything and all of those things, and the person is completely on the bed, discharge दिवना, okay, discharge दिवना, काही ना काही ना, आणि रिपोर्ट सगळे तशेच आहा, and now somebody tells you go and minister to that person, okay? आतां आमी हॉस्पिटलान वयतात, देवाचें उतर सांगता, तूं सोत मान, जेजू तुज्या गायन, जेजूच्या गायनी हांव बरो जालो, तूं म्हूण, तूं म्हूण. आतां तो मनीस बेडार न्हिदोन तें म्हणटा, पूण तो जेन्ना मनीस बेडार न्हिदोन जेजू तुज्या गायनी हांव बरो जालो म्हूण हांव सोत मानता, तो म्हणटा. But is it necessary? तो चिंतनानी चिंतता, आतां हांव बेडान तान उठलो, म्हजे डिस्चार्ज पेपर आयले आनी आतां हांव घरा गेलो, चिंता तो? Will he think? But the word call tells us what? Imagine what you want to see. Imagine what you want to see. So if a person lying on the bed and only confessing Jesus by your wounds I am healed, but if his thinking is not changing, will he see the change? Because the word says when you walk in faith, you need to have hope. And when you need to have hope, hope is imagination. When I was explaining this, तो भाव तेन्ना समजोंक लागलो, हो अंकल समजोंक लागलो. तो पयलें तेणें म्हाका क्वेश्चन कितें विचारलें, सिस्टर तुवें तें कितें सांगता तें ओके आहा, पूण जरी तर हांव सीक आहा, म्हज्यान कशें चिंतो येता हांव बरो जालो म्हूण? I am saying only to get healed, no? तर how can I think that I am healed? Are you following? तो म्हणटा, तूं सांगता न्हू म्हाका जेजूच्या गायनी बरो जालो म्हूण, हांव म्हणटा. तो म्हणटा म्हणटा म्हज्यान कशें चिंतू येता ऑलरेडी हांव उठोन धांवता, चलता, भोंवता म्हूण कशें चिंतू येता? कित्याक हांव मागता न्हय हांव बरो जालो म्हूण. पूण जरी तर हांव तें मागता, पूण म्हजें चिंतप कल्पना चेंज जायना. देवाच्या उतरा प्रमाणे हे कल्पना पयलीं आमची चेंज जावंक जाय. And when I were telling that Thursday night, आनी तो तिनूय चारूय दीस तें बोडी घेवन आयला, ओके, आनी हें शिकोवप तेका आयलें आनी मागीर तो सजमलो आनी तो आसलो आनी he did like this, that he understood this, okay? दुसऱ्या दिसा जेन्ना तो येयला, वॉशरुमान वचपाक कितलेशींच स्टेप्स आहा, and we are looking at him, ते स्टीक तेज्या हातीन ना. हालेलुया. आनी तो चोरोन आपणाच्या बाथरुमान काम करून तो आतां देंवता आनी बोडी तेज्या हातीन ना. 3 दीस तो ती बोडी घेवन आयला. Are we following? हे चिंतप तर आमचें बदलो ना, आमची परिस्थिती बदलोंक जावची ना. Hallelujah. So I might confess the word of God, हांव तोंडान म्हज्या उतर उलयत, तोंडान म्हज्या उतर सांगत, पूण जरी तर म्हजी चिंतना चेंज जायना, म्हज्या जिवितान तें कितें हांव चिंत्ता तें देवान जें सांगलां तें घडोवन येवपाक जावचें ना. जेन्ना आमी आब्रामाचें उदाहरण घेता, देवान ताका तेज्या तंबूंतल्यान भायर हाडलो. तंबून भितर आसतना तो कितें चिंतालो? हांव चायल्डलेस, भुरगें नासलेलो, आनी हो कितें भासावणी दिता, जायत्या राष्ट्रांचो तुका हांवें बापूय केला. हो कितें सांगता? देवाचें उतर कितें म्हूण म्हाका आयकोंक येता की तो म्हणटा जायत्या राष्ट्रांचो बापूय, सद्याक हांव एकाय भुरग्याचो बापूय जावं ना. Understand? आतां God is telling him what? I have made you. He is saying what? What you will give me seeing me going childless? So देव ताका पळयता कितें? राष्ट्रांचो बापूय. तो तेच्या ताका पळयता कितें? चायल्डलेस. येस नो? ना हितून प्रॉब्लम कोणाचें आहा? प्रॉब्लम म्हणल्यार हांगा हांगा प्रॉब्लम कितें आसा? अब्रामाची चिंतना देवाच्या भासावणे प्रमाणे बदलोंक ना, आनी जो पर्यंत देवाच्या भासावणे प्रमाणे तेजी चिंतना बदलोंक ना, तो पर्यंत ह्या भुरग्याचें देणें तेज्या जिवितान घडोवन येवंक ना. हालेलुया. आतां हेजें जिवीत आमी कसल्या उदाहरणान पळयता? भुरग्याच्या, करेक्ट? आतां not necessary every time we are in that situation. आमी कसले कसले परिस्थितीन आहा, कसले कसल्यो वस्तू आमच्या जिवितान ना ना अश्यो आसात, वय ना? आमकां जाय त्यो, पूण आमच्या जिवितान त्यो ना. आसा आमच्या लायफान अशें परिस्थिती? We want something in our life, but we don't have in our life. Yes or no? Not necessary it's only about the child. It could be anything. Yes or no? Are we following? So in that situation, am I bringing my imagination? Am I bringing my thinking according to the promise of God and changing my thinking according to the word of God? Or am I waiting in my thinking, one day God will give me? Which one are we doing? एक दीस देव जरूर दितलो. हे कॉमन डायलॉग्स आमी आयकल्या. एक दीस देव जरूर दितलो. Surely one day God will give. And God says what? I have blessed you with all the blessings in heavenly places in Christ Jesus. So the first question, teaching सुरू जावच्या आदी कितें विचारलेलें आमी? सगळीं क्रिस्ता सोवे आसात? So if you are in Christ Jesus, God has blessed you with all the spiritual blessings in heavenly places in Christ Jesus. So even though आब्रामान आपणाक फिजिकली बापूय जाता तो पळोवंक ना, पूण देवाचे नदरेन देवान ताका ऑलरेडी कितें पळयला? जायत्या राष्ट्रांचो बापूय पळयला. पूण हे घडोवन येवपाक थांबोन उरलेले जो मेरेन आब्रामाची चिंतना बदलना. जावंक पुरो, आमकां जायत्यो वस्तू आमच्या जिवितान आमकां त्रासाच्यो दिसती पडटा, डिफिकल्टीज दिसती पडटा, परिस्थिती. आमची बोट हालता धोलता केन्ना? Whenever there is a situation before our life. Yes or no? आमचें जिवीत हालता धोलता केन्ना? When there is a situation before our eyes, there is a circumstances. आमच्या दोळ्या मुखार आमचे कोश्ट त्रास जेन्ना येता तेन्ना आमी आमकां गरज आसता. आनी सगळें बरें चलता, गरज आहा आमकां? Everything is going good. Do we need anything from God? Do we need the promises of God? आमकां कांय नाका, सगळें बरें चलता. सो खंय ना खंय आमी खंय शिरकोन आहात. एक नाल्यार एक सिट्युएशनाक आमी शिरकोन आहात. वेन जेन्ना आमी सोत मानता हांव क्रिस्ता सोवे आहा, सैतान केन्ना उगी रावचो ना तुज्या जिवितान तुका डावट्स हाडूंक. सैतान केन्ना उगी रावचो ना तुज्या जिवितान सगळ्यो घुसपोणे हाडूंक. तो आपणाचें काम सारको बेस्ट करता. सैतान आपणाचो जॉब परफेक्टली करता. तेजें काम कितें? चोरपाचें, जिवेशी मारपाचें, इबाड करपाचें. वय ना? आनी तो तेजें काम बेस्ट परफेक्ट करता. ताका 10 on 10 in his category, in his job. But are we doing 10 on 10 on the category, on the job what God has given to us? Question is that. Are we following? सैतानाच्या जिवितान आमी तर पळयता, सैतान देंवचार आपणाच्या जॉबान तो परफेक्ट आहा. मार्क्स तर दिवंक पडत न्हू ताका, 10 आउट ऑफ 10 पडोंक जाय. कित्याक? तो खंयच फाटीं रावना आपणाचें काम करूंक. पूण आमी आमचें काम करूंक फाटीं उरता तो उरनान. Yes or no? So in comparison, he is much better than us because he is very good in his work. But are we good in our work, what God has entrusted in our hand? Question is that. And what is the work God has given to us? To speak His word, to meditate on His word, and to stand still in any situation that God will fight your battle. Hallelujah. But many a times we are not. Okay, I remember recently, from yesterday, previous day, we are seeing the status of one player. Ah, everybody knows about it? Wow. What is the story? Can anybody tell me? She proclaimed Jesus Christ. How she proclaimed Jesus Christ? Okay, but what was her situation? You must see the status side in your contact. One wearing that jersey, uniform of that whatever team she's wearing, and you see, which is very nice to see. Praise be to God. And I praise God. That is how the gospel has been proclaimed to us. But my question is, when she proclaimed that gospel, what did she said? She went through, and what is the thing? She said what? I was not able to. I was not able, but suddenly this scripture came, that word came, and she meditated on that word, that you stand still, I will fight your battle. She did not mention the scripture. Okay? She did not say what is the scripture. So one person yesterday asked me and wrote down on my WhatsApp, you stand still and God will fight your battle. Which scripture is this? And that time I have not seen the status and all the things. I did not know about that girls because I did not have time only. म्हाका टायम ना कितेंच ओपन करून वॉट्सॅप, म्हाका टायम ना मोबायलाक हातूच लावंक. पूण कोणें म्हाका हे मॅसेज घातलें आनी विचारलें, तूं स्टील राव, थीर राव, तुजें झूज हांव झुजता. हो खंयचो स्क्रिप्चर? सो हांवें धाडलो, एक्झॉडस 14:14 म्हणून धाडलो. आनी हांव चिंत्ता, सडनली म्हाका हो स्क्रिप्चर कित्याक विचारलो? Maybe some situation will be there. Then last night when I was checking, this video came out. In that video, she said that. I said, oh, so this person had saw this video and the scripture has not been mentioned from where it is. That's why she asked me. That person phone messaged and asked me where this scripture is. Now, question is what? This player, this girl, believed in Jesus. She caught up in a circumstance and a situation in her life. She experienced that and she gave the testimony across the world. Yes or no? Because when she depended on the Lord, God's power manifested. She obeyed the word, God's power manifested. Yes or no? And we saw that God is real. When you depend, 100% He'll do it in your life. Now, when we look at this girl, such a joy, because this news went across. That's how she proclaimed. Praise God. Now, when I look at it, can I look at myself where I stand in this faith? Question is that. When I was listening to his word, there is a pain, there is humbleness, there is a submission to the Lord, because she went through a pain at that moment. And the way she expressed it, it's a lively experience what she went through in that time. But when we look at it, let's ask a question to ourselves. I might know this scripture from years and years, but am I practicing this scripture like she practiced in her life, or where I am standing? Now, this scripture, this sentence, what she said, will bring the change in the unbeliever's life, because they don't know. And they must be wondering what it is and how this happened. Let me go in the Bible and search. But what about the believers who already know the scripture and never applied, never depended, and tried to fight the battle by themselves? Are you understanding? What about you and I being as a believer? How many times I depended on this scripture? How many times I ignored the scripture? How many times I thought the scripture is for somebody else, not for me? Yes or no? How many times I only confessed it, but never from my mind, from my thinking, depended on this scripture. You know what? There will be lot of transformation after looking at this video on the unbeliever's life. I'm telling you that this girl who has depended on the Lord, and across the world openly she came live. Every news channel this has been shown. Hallelujah. And I praise God for that. So when she is saying lot of unbelievers who never encountered Christ, never know what is the Bible, they will end up in going to the Bible and seeing the glory of God even in their life. But the question is for you and I, we as a believer, what are we doing even by knowing this scripture? Hallelujah. Thank you, Jesus. That is what it is. No. When you have the inheritance without you doing anything, you don't have value for that inheritance because you did not earn it. But when you begin to understand, when you earn it, when you really work for it, then you might think, oh, I worked for it, it is mine. And we are ignoring something which is given to us as a gift without our work. And we have no value for that. Jesus died for us. Jesus gave his life for us. He shed his blood for us. And after going through all of these things, he said, now you can do all things, whatever I did. How many times we have decided, how many times we have taken a decision, no matter what, Lord, whatever I listen from your word, help me, empower me to do that word. Yes, I'm finding difficulty to loving few peoples in my life, for accepting them in my life. Yes, I'm finding difficulty because I see what they're doing it to me. But I don't want to do what I want to do, but I want to do what you tell me to do. And you have called me to love one another no matter what it is. The first test, what you and I need to pass, is the test of love. Because even the fruit of the Spirit, when we see, it starts from love. Even the new command what Jesus gave us, it starts from love. Even the one word which complete the whole law, that one word is love. Hallelujah. Are we understanding? So we need to make a choice. No matter every situation. Now, Abraham received the word of God. He received the promise of God. But if he totally depended on whatever God says, will he be saying, what will you give me seeing me going childless? So where was his focus? On himself. When your focus is on yourself, when my focus is on myself, will I be able to even consider what my God is saying to me? No, right? Because my focus is where? On myself. So if the shift is not taking in your mind just the way how Father Abraham took it at the end, and finally he said, I believe. I believe in what you said in Genesis 15. I believe. That moment, Abraham was imputed or called as a righteous man. Today we are made righteous not because we are right. We are made righteous because Jesus has made us right, being he went to the cross, and through that cross, he made us righteous. And he made us righteous to walk righteous. He made us holy to walk in holy. He made us good through his sacrifice to be good to others. Even though when I was a sinner, I was a very bad person, full of that sinful nature, anger, hatred, and all of those things, still he loved me. And because of his love, he went on the cross. Then how much, even when though somebody is doing wrong to me, how much I need to choose, no matter what they do, I'm not seeing that, but what my God said, I'm going to do that. Because my doing for somebody is depend on the action. Yes or no? If you are good to me, I'll be good to you. If she is not good to me, I will also not be good to her. Now, why I'm choosing not to good to her? Because I'm seeing her action towards me. Yes or no? But even though I'm seeing her wrong action towards me, and if I keep this in my mind and change my thinking to this word, no matter what she does, I will not consider. What I will consider is the word of God. Hallelujah. And this battle, this test is for each and every one of us. Are we understanding? Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. So now what decision we need to take? What did we learn? Stand on the word of God. To change our thinking according to the word of God. Regardless of the situation, you be ready to become the doer of the word of God, no matter what it is. And when I choose that, there will be no complaint in my mouth. There will be no grumbling in my mouth. And not just in my mouth, in my thinking also. If my thinking is showing me all the complaints of somebody else or about myself, it's a very clear evidence we are walking in the flesh. And when we are walking in the flesh, we are disconnected from Jesus already. Hallelujah. We are called to remain abide in Christ. But depending on my thinking, I can choose to disconnect myself from Christ. Christ is not going away. When I change my thinking according to what people are doing, I'm already disconnected and walking in the flesh. So it is not God who's going to bring the change in my life, but it is me, myself, is going to bring the change in my life. The decision is not God is going to take. He has already taken a decision of sending his son for you and me. Now it is my decision and your decision to keep my thinking, to keep my imagination aligning with the word of God, to see the God kind of result in my life. Hallelujah. Message is very clear, no? So all the banduki goli is on my head. I need to decide. Correct, no? I cannot decide for you, you cannot decide for me. Every individual has to make a decision. God also made a decision to send his son, right? Even though we don't deserve, what is grace? Even though I don't deserve it. So God took a decision. Even though I don't deserve it, he sent his son so that you and I can receive the grace. Yes or no? Now it is on you. If by that grace you are accepting somebody else in spite of their mistake, in spite of their wrongdoing towards you, and choose to love them the way they are, God can change that person when you take a decision to love that person the way he is or she is. Hallelujah. Thank you, Jesus. I believe this teaching has really brought an impact in our life. That there are times we are falling. Let's all close eyes. There are times we are falling. There are times we are failing. There are times we are trying to do. There are times we are operating in flesh, walking in the flesh. There are times quickly we shift our focus from the word to something else. This is the time the Lord is speaking to you. It is you who knows it, where your heart is standing. It is we. We know that what's going in our mind. It is we who knows what I'm thinking all the time. But there is only one way for you and I, if we say we belong to Christ, that we need to bring our thinking according to His word. Lord, as you have taught us through this teaching, that we don't have any other option to see your goodness in our life, that we have to remain abide in you, and to remain abide in you is to change our thinking according to your word. Yes, Lord, we find it difficult in some areas. We become weak to do that, but thank you for your grace. Because Apostle Paul says, in his weaknesses, he declared that your grace is sufficient for him. Today we also declare, trusting and believing in that scripture, Lord. Yes, we are weak, and in our weaknesses, we declare that your grace is sufficient for us. Let your grace work in our life mightily as I choose to remain abide in you, that to bring my thinking according to your word, that I choose to stand still and give my battle in your hand, that you fight for me, Lord. Father, we thank you for bringing out this truth through your Holy Spirit, teaching us and making us humble, helping us to make ourselves humble to receive whatever you have spoken. Lord, it is not my word, but it is your word, Lord. Thank you for helping us in our weaknesses, helping us in every circumstances of our life. And you help us, Holy Spirit, to bring our thinking in alignment with the Word of God. We submit ourselves to you, Lord. We offer our body as a living sacrifice to you. Every part of my body, let it be an instrument to praise you, to worship you, to glorify you. Let this mind only think on your word, Lord, that I don't get shifted to my flesh, but I walk always in the Spirit. Thank you, Father. Thank you, Jesus. We make this prayer in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. You can just take 2 minutes break. We'll start with the next.